Nafu, lespeki, prisiri, odi, di tu de wroko neti, 28 fu yuni 2016, STVS Nyunsu taki so. Now di Ingrisman kondre Groot-Brittannië libi EU, Europese Unie, fu densrefi pari go doro ini grontapu, dan bakra kari en Brexit. Dan a no soso politiki fasi, ma moro srefi ekonomia fasi, moni fasi, heri grontapu e go firi a sani disi. Ministri Gilmore Hoefdraad fu Moni Afersi luku a sani disi di psa fu NAMCU nanga Ingrisman kondre, nanga fa a e go deal nanga den sma di e du business nanga Ingrisman kondre. Den go firi en, den go broko ekonomia fasi, wroko e go lasi, nanga kande wan resesi srefi kon. Ma wi granlanti fu Sranan abi en eigi brokede fu hari ston naki spikri ini wi ekonomia. So meki ministri Hoefdraad e garanti a pipel taki no ya so granlanti de a tapu a pasi fu opo wi ekonomia baka, nanga ala den moni ede, bakra taki fiscale, monetaire maatregelen di mu teki. Ministri Hoefdraad e sori taki poti puru fu a wroko di e du no ya so, a no de fanowdu gi granlanti efu borgu. A so ministri Gilmore Hoefdraad e luku a Brexit di Ingrisman kondre gwe libi EU, so fasi taki a seki heri grontapu. A di herstel- en stabilisatieplan fu granlanti e kruderi na DNA, dan difrenti memre fu oposisi a aka den na den gorogoro, so meki den spiti den gari, fuka nanga dyugudyugu di den e si. Meki Krishna Mathura fu VHP di ai opo en sten taki na siksi project granlanti Bouterse a dini tyari kon kba, ma no wan fu den no meki bronkti efu meki nyan. So meki DNA Amrabasi en de Vergelingszions ben abi fu opo en sten taki a no so. Mathura ben feni taki ala den plan di granlanti regering e spiti kon na fu puru moni na a borgu saka. Mathura ben abi wan denki o fa lanti kan pari boto, naki spikri, hari ston nanga wi ekonomia nanga wi libi makandra moro fara, sondro fu weri ede a pipel. So meki den a moni di den kisi te montapu, ala mun moni, no lasi warti moro leki a de kba. Stanley Mathura na driko fu Suri Change Bank. A e sori taki, dati wani taki driko Stanley Mathura, taki import den e taki dala tori wante. Ini heri grontapu feifi valuta de dorosei moni, soleki euro, Amerikan dala, Zwitserse frank, Frans frank, yu abi Japan yen, pond sterling. Dan efu koers drop fu dala, dan wante wante prijs e dyompo ini den wenkri. Soleki fa yu e si en now ya so. Sma, borgu, mi nanga yu e go ini supermarket, wi e si taki sani no de. Stan Mathura, driko fu Suri Change, e sori taki wi Srananman sa mus teki a sani disi fu wan pisten, taki sani e go diri, taki sani no man du, bika dala mankeri. A e go teki wan pisten, Stan Mathura e sori, bifo wi kan seti wi miri oso industrie baka, nanga concurrentie posisi kan kon baka. Bika fu man strei business fasi, bakra taki concurreer, dan wi mus man bied a dorosei moni. Stanley Mathura no e lasi ati, bika efu yu lasi ati, dan yu lasi ala sani kaba. So meki a e bribi taki wan nyun dei sa opo gi Sranan, pe a dala no pina soleki a de so ya, now ya so. Nationaal Leger nanga South Dakota National Guard e memre 10 yari fu stinga den nyan en makandra na Camp Rapid na South Dakota. 10 yari psa, dan State Partnership Programma fu Sranan nanga South Dakota State fu Yankee, Amerikan kondre, United States kon bigin. Bigin fu 2016, den stinga, dati wani taki granlanti fu yu nanga South Dakota, a tapu safety, veiligheid, moro srefi, leiderschap, logistiek, medisch, datra afersi, tifi datra, ai datra nanga so moro fara, communicatie, nanga sudati afersi, so meki sudati fu wi ben go na seminar fu meki a legre afersi sani waka moro bun. Tu uma moro leki wan wiki den lasi kba na Albina kontren na Tyanko ini a birti fu Moiwana. A nen fu den sma na Kontu Manisa, abi 64 yari, nanga wan Rosita di wi, a wan si omeni lespeki, no kisi a famiri nen, so meki wi e kari en Rosita. Polisi commandant fu Albina, George Ranjitsingh, e sori taki 21 fu yuni, wan wiki psa, skowtu nanga sudati bigin suku di en famiri kon dyeme na skowtu taki den famiri lasi. Den sma disi di wi kari ben go na den gron go prani. A ben gwenti de taki baka wan wiki den kon na oso, ma den famiri no si den te nanga now ya so. Skowtu nanga sudati di e suku ya na no feni den uma sosrefi. Cornelis Terborg psa wan prisiri feryari tide, 110, 105 yari. Masra Terborg e nyan wan prisiri bigi, bigi dei. Bigi sma bigi dei. Bika a e skopu wan bal ete, ala di en futu no de soleki fa den granpikin fu en de. Masra Terborg e si den yari di a kisi leki wan tangi, leki wan grani fu Gado di e gi en someni yari meki a psa mindri wi. So meki a e psa furu yari na furu si sani. Masra Terborg abi wan sani di a wani prati nanga ala sma. A no e meki grap, ma a no e meki grap nanga nyan. Dati meki a e skopu wan bal ete. A no e plei leki Messi, ma en na tranga, tranga Barça, Barça, Barça. Dati meki a wani tan moro langa libi na wi mindri, moro srefi fu luku moro bal fu Barça. Lespeki, fersteri fu STVS, wrokoman nanga driko e go na a lespeki bigiman disi, 105 yari gi Masra Cornelis Terborg. Grantangi di teki ten nanga muiti fu sidon arki luku STVS nyunsu. Tamara neti, inshallah, dede nanga siki no kon na mindri, dan a de a dyen. Dati na STVS nyunsu, ma a nyunsu fu yu libi, dati kan de bun nyunsu di mi wani yere fu yu ibri dei. Dati meki arki a bun nyunsu, memre a bun nyunsu, panya a bun nyunsu, arki Gado no begi libisma. Psa wan prisiri neti moro fara, ku neti, tan bun.